Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro kong daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Papa, numatay ni mamaga po iti aramid nyo. Diyak ka muna mapakawan kayo pa eh. San ko ngayong gagara ti pan nakabatultog na. Isuat di ka kumagsaw di kasta. Ang kararang kakiti. Tasapay lang kumata makalnasat ni mamamiha. Anya nga min ayati problema yo. Apay akas na mariribukan kayo launay. San mo nadamagan? Ibagayo ko matabarang matulungan da kayo. At daman ita na di matulungan ka ni mamam. Gapo, iti pa nakilablaban na kan patay. Papa, saan ko maan napasamak ti kastoy kini mama no saan matlaga po iti aramid yo? Mabalin ka di. Panawan nakpay lang. Kayar ko ti agbay maysa. Mapankan iti ayan ni mamam. Tanu makariing kat makita na ka. Awan mo kayo uraya ka may padamag. Nanang, inadapi yung matanda radyo yun. Gaputa, itayak pa nga agdingdingag. Awan mo tayo kayat ko amang kumadamag. Anya ka diti kayat yung adamag, adenggan. Di may papan, iti pa naguhurumentado iti ni Don Placido. Nga isot aksidente anapaltugan na ni Doña Agripina. Gusto ti pa nang ipapante apo ko yun, nanang. Napasama continuous blackout akon kunana. Gapo iti kaado a connection ni Don Placido. Ken gapo iti kaado ti kwartana. No sabali ti nakaaramid ti kasyay. Ay sigurado. Nga isulatan ti madagdaguli tamang manggag iti radyaw. Lumalaingan na giti kakadwa tayo asan sanayan tayo apumaltog. Gapo tanapas nagdangag sursuro, barong. Mabalin tayo ng ikan ida iti paltog da. Sakbay nga ikantay da iti paltog. Briefingem to pa ida anasayat, barong. Nasken nga agarilat da kanakwada ti disiplina. Wan tatang, taamangan no isunto ti pagkaisarsarakan da. No pagpangasdan to ti maiter da paltog da. Mama! Mama! Agsubli ko man ti Pucho. Makariingsan. Makaputan. Mama. Mama. Sa tino ti ayan ko. Agyaman na. Nakariing kayo. Natayak ka din. Saan, Mama? Si Bibiyak kayo. Saan kayo, anatay? Nalasat yung ti kritikal ka sa saadyo. Gapot na nakapuot kayo. Luis, anya ka diti napasamak. Mama, di ka din malagip? Huwag gayam. Palagip kon. Naginom ni papang mo. Kat ay dinabardag. Nagpalto-palto. Kat natamanak. Wen, Mama. Intaray da kayo dito sa ospital. Daninak na patayan ni papang mo. Kakurak. Mama, saan nga yung gagara ni Papa tinapasamak? Oray bay. Tumukno sa dilangit ti gurak kankwana. Kaputadan danin ako napatay. Rumbot kayo matgaya man tatang. Kunak no di kayo pa nakasukat. Nasaysayat mo sa paan tatimapan. Iti pakipamumpo ng tabarog. Urain da karon tenak agbigos. Saag at sukat. Darasem kataldawen. Wan tatang. Papanan nyo nga aga, Miguel. Inkam makipamumpon ka nagiti napapatay kakadwa tayo nanang. Anya? Itan nga aldaw ti tabunda? Wan nanang. Tako na nagiti kapamilyada. Nga uray lamayan da ida iti mabayag. At saanan as mubli pa itinapugsat nga angas na. Nabagay. Saan kayo kadingaw, May? Nanang? Da kayo latan nga agama. Mabuti nga kadumapaw iti minatayan. Papa, nakariingan ni Mama.
Nalasat nanti kritikal kasasaad na. Nasayaan mo kasta iya. Nga mada problema. Anya na ita? Idinto ta nakariingan na kunam. Kagurgura na kayo ni mama. Kuna na. Tumukno sa dilangit kano tigura na kada kayo. Gaputa dandaniyo na patay. Pato apangkis. Di bagam kumadyak yung gagara ti pa nakapaltog na. Imbagak dayta. Ngam kuna na akapungtot na kayo launay. Iso ati nasayaan. Mapan kayo iti ayan na kat kasari tayo iti nasayaan. Ano tayo ang ipamumpon karag iti napapatay akakadwa tayo? Wen, kun arupay dagiti pan nakabagi ti linteg, akimoyog. Saan nga amo dagiti pulis? No kasano ang napapatay dagiti kakadwa tayo aman nalon? Gaputasan, akayat dagiti na ulila ti agsao. Pero, Saan na kami nakayat ang may sagmak tayo natang? So di na kayat tiagsao. Honey, kumusta ti marikirik na? Salbag ka, Placido. Inakaw-awagan iti hani. Tagumay gayam-gab ti pungtot ko ken ka. Saan na kuman nakapungtot? Honey. Kudak adi nakaw-awagan iti hani. Dalaang arumasok ti darak. Sige. Agripina latang arudan no isot kayat mo nga awag ko ken ka. Dandani na kun pinatay. Saan ko ngayon gagara? Adaywan akon. At dalaang agtara ti sugat ko no makikita ka. Na yun. Kung nakmatasan ko ngayon gagara, iswati na kumakagura. Agawa am gandi dagpay magtap no makawid kanto niya mansyon. Aldawa ko. Sino nga tamot na ito disturbo? Hello? Si Kamadan? Ayan ni Borog. Sino ta kasarsaritam? Apay adam damagam kan ko anak ni Borog. Uwan kayam. Sinidangag ka. Sige, di na ka pa lang Agripina. Hoy, di na kadaywan Placido. Mama, nasabat ko ni Papa nagapo dito eh. Kasta unay ti daras na rimwar. Apayan at napasamak. Bagak atumuknot sa dilagit tigurak ken ko anay ha. Ngam saan aday tatiga po na arimwar dito'y silid ko. Anya nga rod. Aday mawag ken ko na. Kat salsalud-sudan ni Papang no sa tinotiayan ni Borog. Anya? No kasta? Talaga nga ta misteryo iti pa nagpukaw ni Borog. Wan, tanay kag listidila ni Papang mo. Nagsaludsod iti kinasarita na itay no sa dino ti ayan ni Borog. Tatang, dito'y matgayam kampusan to anak ay tanaman dahil lana. Di pa kay tabunan mo at ibangkay na diti napapatayo kakadwa tayo. Wen, kat gaputa at data matlangan dito eh. Idaw astan ti mapan agitog kalitikan ng dilay ti tanam day dinanang mo. Wan tatang. Pato abangkis. At adaman itan nga gatap iti sana nasaya at nga Agripina. May panggap kini Borog. Kapoy ti pan nakikaglis di la ka nagsaludsod itay iti mawag kaniyak. No sa di naman ti ayan ni Borog. Masapol amamuan. Nga maapay nga aday ti dayjay alalakit silpon na. Kaya't na ka ni asawan. Balod dati matalik ko unay at tao. Amira, antoy kamanan iti anak mo, amang sarungkar, iti tanam mo. Nanang, no saan man anay paay ni tatang kada kayo ti justisya, apara kada kayo. Siyakton ti mang tunton, dayjay adun Placido ti akin kapwanan, ti pupo sa'yo. Ikarik, balsak dayjay adun Placido. Naitalimang iti barukong koti kumildili ayab agurak kan kuwana. Papa, mabalin kayo kadya kasarita? Agawid ako ni Dimansyon. Iso pasensyakan mo yak masangon ti makiinistorya ka nga. Sige, babala ko Mabait lang, Papa. Apay ngayong kawid mo titakyan ko. Adalahan damagak. Ni Bagamon,
Kadadang dubay pa panakapaman na makadano na kinibalay. Adda ka di? Nang kautibok kan ni Burog? Pato abanggis. Apay kasta ti saludsod mo kaniyak. Gapo iti nangag itay ni Mama kada kayo may panggap kini Burog. Diya ka mo ti sungbat ti saludsod mo. Sige, ditakan. Pinanawan na kon. Papa, mabit lang! Di na ko ning kaskaso. Himayak dito'y hideout. Tanadugtalanan dagiti agina kanagulbudak kadakwata may papan ni Burog. Iswa kayat ko ngeng kay birukan ni Burog. Tanagkal ti atap ko nga danang balod ken kuana. Hindi ba kulaan niyo, senyong? Gapo tada umawawag kanya kalalaki kat cellphone ni Burog ti umawawagan na. Anya? Iswa dakkel ti atap ko. Abalod da ni Burog. Iswa biruken nyo madan no sa dino ti pangilimlim mengandakan kuara. Angelo, uray kat nalpasan ti panlaw. Agsublitan ni Kimigaw. Ngam saan tapay ngagaw awid ijabalay. Sa dinong harap di papanan tayo. Intanto sarungkaran dagiti indulin tang armas iti kuweba pimagong. Anya? Imbagam nga armasan tanton dagiti sinanay ta kakadwa tayo a pumaltong. Nukas ta nga rod. Intanto nga rod alan dagiti itud ta kadakwada nga armas ta. Pasaya tatay. Imbag ti manamong kayon nga armasan tayo lagi ti kakadwa tayo nagsanay a pumaltog. Wen, tamok asaan lata sumardeng ni Don Placido amang tuntum kada tayo. Iso anas ken nga ado ti bilang tayo a makidangadang karagiti pasurot na. Ngam oras sino kadagiti pasurot na ti ipasungalngal na kada tayo. Saan ko ida kabutan? Pinadas ko pinalutpot ni Papa may panggap kini Burog. Ngam nagdadaras kit di apim manaw. Adda ka na pa'y sa bali papanan na. Panagrik na kathusto ti atap tayo ha. Adalakit di misteryo iti likodan ti panagpukaw ni Burog. Anya at ang agpaiso ti makagapo ang nagpukaw ni Burog. Dahil tatay karigatan ta aduktalan ka ni papang mo. Tapatsyak, amo na no kasano ang nagpukaw ni Burog. Apay nga tadi matla sumangputan ka Miguel ka ni Angela. Nadino nga tamanan ti naturturong da. Kalpasan ti panakaitabon dagiti napapatay ang kadwada. Ay, Diyos ko. Kaanon to nga aglinak ti biyag me. Intarayan mi iti tiriribo ki Jason si mo. Apay akaslas si murot matlata kada kami dito'y kimika. Agpay sungata ti sangkay bagada Miguel ken Angelo. Asantula agtan na ti biyag me. Numatayan day chay adong Placido. Napinta sa damag. Anya tinapintas adamag, iha. Kung nati doktoryo, mabalin nyo ka na yung turumuar dito ospital. Agpayso. Ma-discharge ako dito ospital, iha. Wan mama, isong asikasuha ko, dito babayadat nyo. Barang makawid tayo na inton malam. Maala, darasam nga ron nga asikasuan, iha. Tamagagaran ako na yan ang makaawid ijabalay. Kaya't ko ang makasarita itinalapat ni papang mo. May panggap ka ni Burog. Tata, iti kaadda tayo manan diti ko kaya. Kaslad adda pimintas ti panagkitak dito unay. Kaadda to'y naranya kasilaw ng tugot ko. Talaga napintas da ito akwe babarok. Kanamom ka di. Adda na diskubrek a samuray anay paipit iti dakkel abato iti unag da ito akwe ba. Anya, no kasta, addan imun una anak ka-discover iti daytoy. Mabalin na kasta. Kat atapag aditoy ti ayuyang iti dagiti hapon. Iti may kadwa agubat. Gapo iti nakita ka samuray. Sa dinong harod ka ayan ti samuray nga bagbagayo. Indulin ko. Tada kayat ko apang isagutan to iti dayjay a samuray ti hapon. Sino?
Lading itak barok. Ngem saan pa laeng nga ita ti panangibagatin ka. No asino tinagasat apang tidakto iti dayjay. Natadem ka di dadya, samurai? Wen, ket atapag amay sang opisyal a soldado nga hapon ti akin kuka iti dayjay. No di kahit may baga. Isardeng tayo pangarot na pagsaritaan ti may papaniti samurai. Wen, ketiga ti panang kutkut ta kadagiti inkalit apaltog diti unig ti kway bati rumbeng nga si kasundan. Sige datang. Alaan pangarudan na gitin kali tayong armas. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, agyaman ak. Nakaawid ak matlaang nga si Bibiyak dito'y balay. Namidon adara sa dandanayo kayo na tayo, gapo iti paltog, mama. Wen nga Rodi ha, umuna, na hindi pa nakapaltog mo kanyak, idag sursuro ka pa ilaan. Wen, mama. Aksidente dahi diyan napasamak. Wen nga Rodi ha, sa ita, aksidente manen ang napaltugan ak ni Papam. Sapay ko matawan ton ti sunot na. Nuadan tupay, amangan lumatayak ton iha. Nagtignayan dagiti taok amang biro giti daya burog. Pato apang kis. Burog. Sapay na ko ba? Iti da ito ya panagtignay da. Makita dan. Ibat Chloe ito'y umawawag. Hello, iha! Kanya ti madamag, timawag ka. Papa, sa dino kayan nyo? Apay kadyasang kadamag yun sa dino tayan ko. Gaputa, nabayag kami na si Mangpot kini mama dito balay. Saan kayo ba si Mangpot? Awan kayo man dito eh. Nakasangbadan ni mamam di tamasyon. Juan, isa sumangpot kayo, takasarita yung manin ni mama. Parang lumami, isang ti ulo na kada kayo. Oo, na. Agawin ak nga rudan kat kasaritak ni mamam. Sige nga rudan iha. Bye! Ang hilaw, anya day nakasako ngayon sangpot yung kinitatang mau. Kwa, apong. Ibagam no anya day nakasakaw, di nakulbuden apo. Tapi nadakad ka, itinasaya at asursuraw. Sige, apong. Ibagak. Anya dagijay ang nakasakaw. Paltog, apong. Anya? Paltog amin dayjay? Wala po. Nangalaan niyo ti ado apaltog. Initad ti gayam ni tatang anang gatangan mi hindi ka nagti paltog mi. Anya? Nagya paltog. Itad mi ka nagti sinanay mi akakadwa mi. Ang hilaw. Ada ka di isagsaganaan nyo alaban? Taarmasan nyo pa yan, dagiti kakadwayaw. Oh, nasaya at unay ta nakasangpet kamadlangan dito balay winumansyon, honey. Di nakpanaw-awagan iti hani tanapudot pailaang ti ulok ken ka Placido. Kunak asan na naigagara ti pan nakapaltog mo. Aksidente lang tinapasamak. Iswapo na sa kumahan tiguram ka niya. Anya ngamin ti pakariribukam. Tapay ana aramid mo pa iti nagpalto-paltog ini nabartek ka. Akwa. Ay, saan na mabalin ng ipakaka? Oh, apay adi ka sumungbat. Kunak, anya ti problemam. Oray ibagak sandak tumad lang nga matulungan. Iswad diyon abon pa inuan niya na ita Agripina. Iha, uray kasano ti panang palutpot ko itay ka ni Papam. Di na lata ibaga ti pakarikutan na. Saan nga ta ti panagpukaw ni Burog ti pakarikutan na, mama? Isot mangibagbagaan nagbakasyon lang ni Burog. Apay ko mga isot pakarikutan na. Gaputa mo na siguro.
nga adda na ununag ama kagapo iti panagpukaw ni Burog. Anya nga tati aramidan ta. Tapno maduktalan ta no addaman ilimlimad nga paiso ni papang mo iha. Di paliiwan tayo tinhalimad akas iti bagak idin mama. Paliiwan tayo ti amin agaraw ni papa. Kastama ti plano tayo saan ka di? Agulimag kayo kakabsat. Tadda na patag unay nga ibagami kada kayo. Tatang, da kayong timang ibaga. Kakabsat, nakita mi kinangilo no kasano tirgat yo anag sursuro apumaltog. Kat maragsakan ka munay. Tamin kayo kat nalaing kayon. Gaputan na lain kayo na pumaltog. Aday regalo mi kada kayo. Tatang, ibaga yun. Amin kayo kat ikan mi itipaltog. Wen, tawan sir-serbe a nagsursuro kayo nga gigam itipaltog. No awan matpaltog yo. Isungay kanda kayo amin iti armasyo. Itay pa ingaw awagak ni Pugak. Ngam di mat sumong bata. Kumusta nga tan di pa nagbirok na. Mapanak man laga ni Jay hideout. Mapanak pa iti armory. Mangalaag iti granada. Tapno ada pagpabanto da kadagiti kalaban da. Masapol ngagpakadak pa'y gayam kinagripinan o rumuarak. Tapnusan manen nga gatap iti sa bali. Irason kulatan kan kuana nga dasi kaswag at transaksyon ko. Mama. Oh, apa iha? Anya ti ibagam? Wah, agrobrobat ni papa. Adan sa papanan na. Masidag kanya kitay. Kat kunana amapan na kano asikasuan dagiti saan ko ang naasikaso at transaksyon ko. Gapo iti pan nakapaltog ko. Ala, nasayat mat no kasta mama. Ngam surot at latay tinalimad. Anya? Pan mama. Tapno maamuan tayo nagpaiso amapan kadagiti imatmatunan nyo ang negosyo. Mala, sikati makaamu iha. Ngam agan andat kalaang. Ang mga masiputan na sursurutan itinalimad. Sigurado lakit di akagura na ka numamuan na asipsiputan dagiti garaon na. Wen, di kay matanagan. Saan atilugan ko ti pagluganak amang surot kan kuana? Anya nga rin ti pagluganam iha. Inawagak ti may sa kadagiti gagayim ko. Kat kunak, buludag pa lang ti may sa alugan da. Katimpabulod naman. Oh, sa dino nga rin ti ayan tilugan iha. Nakagarahe di takarinderiya iti sangot ti balay tayo. Oh, nasayahat no kasta. Apag iso aluganam tumatan apaman ang makapanaw ni papam. Apay nga imbagam kiniapong mo nga inarmasan ta dagiti sinanay ta kakadwata. Napilitan na ka ng ibaga. Tadyak kayat ti agulbod data. Unang ad dato mao tinerbyos na itinamuan na. Tatyam mo na. Ada isagsaganaan tayo manin alaban. Bayan nyo, kasaritak to niya pong. Ibaga ka saan unay ng dandanag. Jakmet kit di mababalaw. No nagbalinan a nerbyosa. Taadon tinasaksyan na akinaranggas ni Don Placido. Ti ayo pa Don Placido. Manipod idi, ngaginggay ta. Sakit tinakam ti impay na kada tayo. Wen nga ron, talaga naranggas unay dayjay. Tumukno sa dilangit ti gurakin ko na. Gapo iti kaadon ngayon palakam na kada tayo asayan. Agpulon to iti kinadakas na. No saan agapukin ko na? Saan kumaanatay day tinanang mo? Naiparik na kumamatkin ka tidong muna akas may sangay na. Balsak to da dyan, Don Placido. Dayjayan ti kotse ni papa. Nasurot ang matlaan. Saan na nga mo asyak ti may ipos itilugan na.
San ko pa nga sasitkan? Tapno di na matlaw asursurutek. Kunana itay amapan na di opisina. Tapno si kaswan na dagiti transaksyon idi ni mama. Ngam, sa bali ti sinurot na. Kaya't nasawan, nagulbod manan ka ni mama. Isasurot lata. Tapno maamuak no sa dino ti papanan na. Ay, ti cellphone ko. Umawawag ni mama. Hello, mama? Hello, Iha. Nasurutap ka di matlaan ni Papam. Wan, Agturong ka di matlaan ni opisina. saan, mama? Sa bali a kalsada ti sinurot na. Anya, sinvergwensa. Sa dino nga rot, di papanan na. Diya ka mo. Ngam agturong mat iti away ti kalsada a sinurot na. Handan samat kinaagpaiswan na ti sigod nga atap ko ka ni Papakbo, Iha. Handa babae na. Anya? Mama, iwak siyo kumalita nga atap yung kankwana. Saan mat siguro ang maipapan iti babae ti pagparparikutan na? Abay, kasla dinaksid na ang tilukan ni tilikoda. Wino da panggap na dagas kanya iso asuro-surotan na. Crossing iti basang wadak. Pagpakanawanak man takitaik no surotan nakpaya mo. Aday ta. Kitaik man no surotan nakpaya. Sinurot naglata. Patwapanggis. Dalagit didagan sa panggap na niya. Sana mabalin na siya ti madisgrasya. Tinta ti sarmente kotse. Diyak makita numanuda na kalukan. Namuray anuda. San ko nga trasa nida. Kita man masurutan dakpay iti aramida. Mangitinaga kiti granata. Kita man nudi kay sumarden nga mangsurot kanyak. Baglag din tanangalak. Medyo paginayad at tilugan ko. Tapno makasidag ti mangsursurot kanyak. Apaman na makasidag. Iti nagkunti granata. Apay, nga ita kayo laeng asumangpat nga agama, Miguel, ang hilaw. Gaputa na imasan mi tinagsasarita kariti kakadwami nanan. Nagsasarita kayo laeng, wano, nararagsak kayo. Gaputa adu kayo nga adapaltog na. Kuha, nanang. Imbes nataltalgad ko matipakinakam ko. Kaadu kayon nga agkakadwang adapaltog na. Saan? At dakit din di pa nagdandanag ka. Nanang, iti kaadumin nga Dan Armas. Saan na tayo na basta mayroruman ni Don Placido? So pagkalmaan nyo kumati pa kinagam nyo. Numadamag ni Don Placido nga adapaltog yun. Sigurado nga adamanan apagpupudutan na kayo. Uray nanang, di minto pa'y kinabutang idi awan paltog mi. Anyan tulakit di itan, tad Dan Armas mi. Ay na, at dakit lang aron nga agnerbyosa kiti da ita nga imbagam. Diyak kayahat nga adamay sagmag kada kayo, Miguel. Naasi ti Diyos karag iti may lupit-lupit nanang. Amok, saan na tayo abaybayan? Nakadlaw samat ni Papasor Surotek. Pinaginahay na matang tilugan na. Idinto ta nakaparpardas itay. At dain tinag naman ipod iti tawa tilugan na. Anya day jay? Pinatadyak matan makontak ti anak ko.
Saan ba nga agree ti cellphone na? Oh, kanya nga tan tinapasaba kiti panang surot na itinalimad kani Placido. Agree ring ti cellphone ko. Sabay lang kumatay sunto yung mawawag. Saan ba't nga iso? Saan ba't na naka-phonebook kanyak? Hello? Wan, siyak ni Doña Agripina. Apay ka di? Kanya? Staff ti ospital kunam? Apay, anya ti bagayo kanyak ta inawagan dag? Anya, ti anak ko, na disgrasya gapo iti nagbatag a Granada. Angelo apok. Apay apong. Anya ti bagayo? Nangag ko iti radyo. Kadisgrasya ka nun ni Senyorita Chloe gaputi nagbatag a Granada iti kalsada. Anya? Apay, adda ng Granada ka ni Senyorita Chloe? Awan pa'y detalye no kasano ti pan nakapasamak ti krimen. Nga madama ka nun ti panag-imbestigar dagiti pulays. Sapal ako mat na makalasat. Taurin no imama iti ugali. Diyak kayat amatay. Adi man lang makapagbabawi. Tamo kitayin no saan akong asinaan tinang kamad karniyak. Kat saan ako na makadanon dito i-hideout. Imbaglagid din ta napanunot ko agradaan timang sursurot kanya kakonsay. Nakitak tinapasabak. Sapay la kumaha tanatay amin dagiti naglugan tagunggunada. Di cellphone ko. Hindi mo't gayam Agripina. Hello, honey. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato apang case. Apay nga tati matlaw mawagan ni Bugak. Nukan yan ti pagdorasam. Ti panang birog dakin ni Boroga. Agriring ti kunak ni Bugak. Sanbat ni Agripina. Hello? Hello kunak, apay adi ka sumungbat? Naidlap. Nalabit. Nalubat siguro tananggag ko ang nagtutot ni cellphone na. Agring manan. In charge na siguro na. Saan mo ta nag-repeat na tumawawag no dikat? Hindi kayang Pugak. Hello Pugak! Kumusta ang tipa ng birok yokin ni Borog? Natuntunan yun diyan na? Sa dino, ken si bibiyag ka di pa lang. Ibagayo no sa dino diyan nyo, titamat lang. Umay kami kadagiti kakadwa. Chloe, iha, lumaban ka. Saan ka matay? Kunam anok talam no anya, mantilib-limad ka data ni papang mo. Iswadi mo ipalubos nga abakan na kanipatay. Lumaban ka, Chloe. Lumaban ka. Ti ayop a Placido. Isulakit di tinangiragrag iti Granada ang nagbatak. Apon tinakadisgrasyaan ni Chloe. No saan kumaan ang lobat itay ti cellphone ko. Naibagak kumakan ko na tinapagtang ti anak mi. Anya ti kunam, Angelo. Narisgrasya ni Senyorita Chloe gapo iti panagbetak ti may sa Granada iti kalsada. Dahil tatinaybagan niya apong kanyak. Tanangag na kano iti radyo. Ket kumusta nga roden ni Chloe? Tsaka mo tatang. Ngam naitaray da kanon iti ospital. Kasta ka din. Awan gayam. Ni Panyong.
Di mo ka din nakita. Nakitak itay iti likod ti balay na. Kaslan nakaununag ti pampanunutan na. Asit gak kumaitay. Ngam naalak ti nagbain. Lukas ta. Agmulmuleng manen. Idi kalman. Nadlaw ko anakad adayo manen ti turong dagiti mata na. Barok. Masansan nga ro da makitkitak akas jay tatang. Oh. Isu ti pagsarsaritaan tangem. Isu mo deta sumungan nga umay dito ayan ta. Gundaway ta namang damag kenkwana no da problema na tatang. Anday ta na. Hello, Miguel. Oh. Bebulno ka na kayo. Anya day ta, panyong. Balod mini brog. Anya? Ah, dukas ta. Da kayo tinangilemeng kenkwana idi napaltugan. Sa di nungar ti ayan na. Kayat mi amakita ni Burog. Miguel, tang sangpot yung laki ni Angelo dito'y balay. Kaslaran tamat ang tirumwa. Wenanang. Ada papanan mi kinanghilo. Papanan niyaw. Sumangat kami kadapan yung ije bantay kimalugong. Anya? Ada pa'y bantay kimalugaw. Abali pa'y jay kun kunayo abantay si Magaysay kin bantay si Minublan. Wenanang. Agduduma abantay dagi jay. Ngem as-asadig je bantay kimalugong apapanan mi. Ngem jay bantay si Magaysay. Anya ti mapanyo aramida ni jay? Nanang. Ibagak kada kayo. Ngem pangasiyo tadiyo ko maibagbagat sa balin no addaman makatungtong yo. Apay, anya ti sekreto yo ijay? Tadiyo kayat ama-amuan ti sabali ti papanyo ijay? Dapan yung sibyo ken pasyo ti ada sekreto na ijay nanang. Naamuan milang itay. Idi impudno kada kami ni Panyong. Anya? Anya ti sekreto dagi jay atalaw, Miguel? Mabalin na saan kay mat amamati no ibagak. Ngem iso ti papanan mi ta kayat mi amakita ti bagbagada abalod da nanang. Ha? At nabalo dagiti talo ijay bantay? Wen nanang. Ket amuyo ka dino asino ti balod da. Nasinaw, Miguel? Ti makanawan ni Don Placido. Ni Burog. Anya? Kasano abalod da ni Buraw? Napaltugan idi mo na naglalaban kami. Katamot gayang pasyo, tinangilemeng anang yadayo. Nagturda na ng balod? Gaputa mudang awan gaway ni Burog. Gapo nga ron iti panakapaltog na. Naimbagan ka din, ti sugat na. Naimbagan ka nun, nanan. Ngam di na ka no maikuti ti makananawan at akyag na. Gapo iti panakapaltog na. Nukas ka. Saan na maigaman ti paltawg? Unanan, isuasan una yan ang nakabutbutang ni Burog. Tawanan ti gaway na. Uray na imbaganan nagiti sugat na. Ngala, nasayaat nukas ta. Agan anad kayo latanak ka. Unanan. O sige, mapanakon. Taytay pa'y nga agur-uray ng hilo. Tatang, itay agsarsarita kayo kanya apong. Inawagak dagiti kakadwa. Impakaamok ti ipapantayo di bantay kimalugong. Anya? Apay ngay magam? Nasaysaya ta na amwanda. Ket kunada nga umay damat. Anya? Wanang saan matapaglalabanan ti papanantayo? Uray pa'y tatang. Umay da kanulat ta. Ket itugot da dagiti armas da. Wala. Tangay na ibagamatin. Awan ti mabalin tayo, no may da. Urayon ta nga rudi da. Saan tatang? Mapantalat ta. Ngam agi inuray tayo to kano. Ijidak kilawaing apagkalkalapan tayo. Chloe, agner-nervyos ako niya. Agring ka kuman. Anak ko, makaputan ti anak ko. Nurse! Nurse! Makaputan ti anak ko! Nurse! Nagsaukan iha. Sabi natin, Awan pa iha. Saan na pa nga mo na disgrasya ka? sino nga rin tinangitaray kanya tito?
Hospital. Dagiti nakalabas kan ka amo turista iha. Kan ada ka no sumagmamano abay standard ti mulong. Isut nakakita ti panagbantak ti Granada nga inregreg ti sarsaron no alugan. Patay. Ni Papa. Ay, no kasta. Isut ti nang iregreg iti Granada nga isut po ti nakadisgrasyam. Mama. Ti ayop a Placido. Kalpasan na dandaninak na patay. Si Kamatin sublat na. Saan yamin nga mo ni Papa? Asyak tayo di mong surusurot ka ng kuha na, Mama. Uray pa ay. Sana mabalin na ito'y ngay naramid na. Si Direk, apaman amakitak ni Papang mo. Darasin nyo ti magna kakadwa. Tapno daras tayo ang makadanon iti ayan damugak. Nas ka na mariskyo tayo ni Burog kadagiti ng kultibo kengwana. Patayan tayo ka rin amin ni Dasinyo. Natural! Tapno awanan buong tiolo tayo. Awan ibati tayo kadakwada. No sino man dagiti ng balon iti makanawan ko. Ano na kami matkayam dito eh. Pagsasarakan tayo Miguel. Hello? Naparparta kayo anag na. Sungay mo na kayo adimanon. Panyong, adayo kadi pa'y tinaramid yung akalapaw anang baludan nyo kaniburog. Nandayo pa ngayang hello. No kasta, ituloy tayo nga rin ti magna. Magagaran kamin ang makakita iti dayjay aburo. Ano ang dada ka sa napasamak kan ka? Diyak lakit di mapakawan ni Papang mo. Bayan yun, Mama. Di yun si Diran ni Papa. Tapay kumaasaan. Idinto tadandani na kapinatay. Si Diran nyo, maamuan asyak tinang surusurot kan ko, ana, Mama. Sigurado ang maamuan na lata nga uray no saan ko si Diren. Gapo iti kastoya napasamak kan ka. Sa bagay. Sana na may limat asyak tinang surot idikin ni Papa. Iti panakaamok nga intaray da ka dito yung ospital. Awag kumadagos ni Papag mo. Ngam lowbat ti cellphone ko. Sa ita, saan ko man na maawagan? Tani Jebalay, sigurado na ipagaitan dagiti katulong tayo. Di kastoya ka sa saad ko, Mama. Lakit di iha. Tasakbay nga'y mayak dito yung ospital. Imbaga ka dagiti katulong na disgrasya ka. Panyong, iso ka din dayjay ti bagbagam akalapaw anang ibaludan nyo kiniburog. Juan Miguel. Kakadwa, pagbati kayon dito'y amang wanawan iti aglawlaw. Da kamilatan ka ni tatang tinumanon iti kalapaw ngayon ni Burog. Masapul nga guaras kayo amang bantay iti aglawlaw. Ta sigurado abirbiruken latta dadun Placido ni bro. Pato abangkis. Niya mo kawanti kastoy apatad diti pandok ti bantay kimbalugong. Takalugong nga ron. Sa dino tinakakitaan nyo iti bagbagayo akalapaw. Sinyaw. Wah, nadayo pa'y madlagayam tipat batuldoyo. Nga bala, sa nabali, danunin tayo lahat na tinakita yo akalapaw. No iya iti posible nga ayan ni Burog. Sige, mabanda yun. Rukatan da kumati doy. Kata nyo kumati, perang na iti matag. Rukatan da ko, no? Tatang, tsak na yung pagarup na dawul gayam dagiti talo kakadwa tayo. Inrakid na ni Burog iti adig iti kalapawa nakapiring dagiti matana. Sigurado, kastoy na lata, sipod iding. Tiniliw na. Nabayag basitan nga agtutuok no kasta. Rukatan da kuman. Mabisin ako na. Pakaroon na ko ba? Ikanakit ina no makainom ka. Ay, piman na Burog. Ikatanda ti piring na. Tatang, Banyong, Sebyo,
No, da kayon dagati. Masidig dito yan ko. Pangasiyo taro ka tandakon. Ikatan nyo kumanti. Parang dagati madaka. Sige, ikatan mi. Anghelo. Begil. Da kayo kayam. Gaputag kakadwa kami kadagiti na ibagami tayo nanagan. Pangasiyo. Tulungan da. Kaya't nagkapatayan dagiti talo. Kakadwayo. Awanan da iti asi. Kanagkararwa. Saan nga ta si kati awanan asi kan awanan kararwa, burog? Anya. Ado meten ti atrasom kada kami burog. Sikati makan nawan ngay ima ti demonyo ngapong. Ngam gaputa kidawem apaglibasan na kan. Aramidan me. Baso, dokas ta, warwaran nyo ka din ti paraot na kiti makansakak. Paglibasan na kon. Well, paglibasan da ka. Makalibas ka. No lakit di tamalisyam ti bala dagiti paltugmi. Oh. Saan? Di nagpalto ka na. Ado pa iti kakadwami amang uray kin ka iti samunay nga dayo. Bro. Kanadapay dagiti talong ngayon naganam anang kautibokin ka. Kat numalisyam to dagiti bala dagiti paltugmi iti panaglibas mo. Uray agpadayakan to adagos inton makasangpet ka iti mansyon ti apom. Saan? Diya kaya itong taglibas. Noran tatakmat lang apat na yan. Ngam no saan nga taanasay saya at numakigasang-gasat ka. Tabaring malisyam nagiti bala ti paltugmi. Diya kaya tayo magkikasang-gasat. Wes, ikanda ka nga rod iti pagpilyam. Anya, Anghelo. Tatang, dakayon ti mga ibaga. Anya ti kayat mo, brog. Makigasang-gasat ka ngaglibas? Wano, makikadwakan ka na kami. Katsikan to ti mangimamag iti apom, iti korte. Anya. Saan da ka patayan? Ngam ti kondisyon. Ibutaktak mo to amin a kinadakas nga nararamid yu iti apom. Tapno agsubli iti pagbaludan. Kaya't mi amabalod. Sigurado nga pa'y sulakit ti atap yukin ni Papa. Nga tayo limlimat na kada tayo. Tadi na yung palupos na nasurutak iti napanan na. Isubat ti pambatik iha. Tamay turig na pa'y kayam ti pumatay. Tapno saan mo lang ang masurutan ti papanan na. Mama, naamuna ko maasyak ti mang sursurot kan ko na. Sigurado at inamat na aramit tinang granada kanyag. Sa bagay. Sa dino nga ta tinapanan na. Tapay asaan mo nga agring ti cellphone na. Sigurado nakadayo ni Papa, Mama. Kat na sel alokar lagi ti tinapanan na. Saan nga agring ti cellphone na. Tamabaling nga awan signal ti cellphone. Iti ayan na. Numakasangok lang ni Papa Ma. Saan ko nga inggaan nga untunan. No anya ti ilimlimad na kadata. Aging gaan di mapilitan amang ibaga iha. Senyor, dito yung kalabaw! Sigurado kayo kating at dani puro giti na ijaya kalabaw. Dito, hindi nakapinutan may tikalulong na sinyo. Isumat laeng ang narigatan kayo anang tonton idayan na. Talakada tayo matgayam tinang ilimbangan dagiti nang kutibo kengwana. Senyor! Kulas! Nitsor! Daka ito agarudok amapan iti daya kalabaw. Daka iti mangkita. No talaga nga daya ni Burog. Senyor! Kadayo ni Dilben! Agawa niyo! Tunay! Nagtignayan dagiti kakadwa. Dakayo! Dito'y tayo matlanta na mangulay. Noan niya ti matakwatan da iti daya kalabaw. Senyor! Kalaban! Kumlab kayo! Kumlab! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iton pasido kan nagiti pasurot na nagiti dintay. Ti ayok matan.
Nukas takot amudan na dito'y tiayan ni Brog. Umay dalakit isalakan ni Brog. Ngam saan tayo nga palubos ang maagaw da kada tayo. Unang ilo, labanan tayo da. Si Mirip ti Maysay tinaglingdan na kayo. Matay ka. Natamam ang ilo. Nasiputak na nagbaliktad itinaglingadan na. Saan tayo apaati yung kadakwada tatang? Makiinibus tayo. Kita'y pinagtimtimbayo ak. Isus ko. Salwadan niyo ko, Madam Miguel, kundi apukok. Apakay ramanan dagiti kakadwada. Ti papanda iti nang ibalunan da panyong kiniburog. Awan ko matidakas ama pagtengda. Makasublidan to kumaamin kadagiti balbalay da asi kakaradkad. Tarabayan no kumaamin ida, Diyos ko. Chloe. Chloe, iha. Mama, Ada dagiti reporter kan sumagmamano a pulis iti arubayan ti ospital. Kaya't nakakano a ma-interview. anya? Amuklatan di kayo dadamagan kanyak, Mama. No nalasin ko, nasaan tinang granada kanyak. Isungarod ako nakadakwada saan ka pailang ang mabalin na masinga tamat maturong ka. Takayat ko pagsaritaan ta na imbag. Nuwan niya ti imbag am kadakwada. Di kay madanagan, Mama. Amo kunti sumbat ko kadagiti pulis. Kan kadagiti reporter. Napagsaludsudan dak may papan iti ng granada kanyak. Anyat isungbat mo kadakwada. Mama, alangan nga isagmak ko ni Papa. Saan ko amarami, tita? Agyaman ak no kasta iha. Anyan tungarod di bagam kadakwada. Di bagag tulatan. Atsak narupaan tinangirag-rag iti granada, Mama. Patsanda kanto nga ta iha. Ibagag tulatan anak kamaskara tinang granada kanyak. Sandak to mapilit amang ibaga iti agpaiso. Tatsak kayat amay sagmak ni Papa. Pato abangkis at naman na pasag. Ang lingad kayo anay bang kadagiti puntik kayo. Nagwaras dagiti kalaban. Hado ti kalaban. Saan kayo abasos mirip kadagiti pistoyo? Timak dari tinaglingidan na di may sa kalaban. Kagatwa! Ijay kayo tinang pagtuga di pating. Masaksakan tayo! Nang hinod yang manmando ka dagiti karangrang dumi. Delikado akong bigay ako. Masapul ngagkarata pag naumakar iti paglina. San amabalin amapatay da ka? Ang ilo, talaga desidido da Don Placido ang mga agaw kinibrong. Ano dagiti insurot ang tao na dito bantay. Ama ano maagaw da kada tayo ni Brog. Jak ipalubos ang maagaw da kada tayo tatang. Dito'y kailangan mang bilin kadagiti kakadwa tayo. Mapanak itayan ni Brog. Anya ti planon? Karkarak, kat ilamang ko. O sige, agtignay ka nga roden. Darasem. Tsak nairupan ta nakamaskara. Kanjak mat na panunot akinitan ti plate number tilogan. Gaputi pa nagbatak iten ti granada. Isasan ko nga mo no asino tinang granada kanyak. Oh, nangagyumat nga tan ti palawag ti anak ko. Kat sapay la kuma, takontento kayon kadagiti imbagana. Pumayda ko ni salakan dagiti kakadwa ka. Kat numariskyo da ka. Agan nat kailangan na ng kutibo kanya ka. Siyak to timang babatay ka na kayo. Ang ba, sana ka makabukaw. Kadwa, ito kalabaw. Magulim ka! Ang ilo. Saan may ngay palubos ang maagaw da kakadakani?
Iso ti pamatim ng mambog. Sana sumardeng da. Don Placido aging ka. Adidak marescue ang ilo. Numarescue da ka man. May sakanton abangkay. Saan di nagbatay ng ilo. Kahit ko may nagbihag. Basit pa nagitan ako. Di nagpatayon sa akad na pintas ni bagad ko. Pwes, Pampapangasim. di ka nga ron agriyaw. No di mo kaya't apagulimukin kay kag nanayon. Anya nga ti randam kanya kang ilo. Ukarkaran ka. Agpaiso, war-wari mo di panakapungok. Paglipasin ako na. Saan? Yadayo ka dito. Tapno saan naka-amarescue na Don Placido? Anya, saan? Diya ka ti pumanaw di kalabaw. Nas ka na makita na kiti kakadok. Mayat ka man wan na madik. Nasken ayadayo ka. Ilimeng da ka. Tapno saan naka-amarescue? Agpukawak. Baka nga adak dito eh. Saan ka? Kung nakadukapuk ka! Gungguram. Namni, napatay kung saan. Nagsalungay ngay matan. Borog. Agang angas. Napukawan lang iti puot. Gapo iti panang kulatakin ko na. Nasayat mat no naawanan iti puot. Tapno saan na makapagpaarayat. Bayat ti panang yadayok ken kuana. Ay, agyaman ak tapimanaw matlangan dagiti reporter apakay ramanan dagiti polisi ha. Gabutam mo ta. Orag malmalum damang palpalotpot kanyak mama. Kat iso lang nga iso ti sumbat ko. Wanang, di pa pam. Saan ko la tama awagan iha? Yun pagsayangan iti oras, iti kanay niya panangawag kan kwa na mama. Kaya't ko amaamuan na tinapasamakan ka. Mama, agawid tulat tayo di palay ni papa. Sungay saratang yun nga awagan. Ngam, saan mo matla ka di akagura di papang mo? Uray ka ka. Sana na may sublipay dagiti nalpasan na pasamak mama. Tila ang kayat ko. Kat ipod nun to kuman ni papa. No at daman ilimlimad na katatayo. Mabantuan lang ka nagiti kalaban. Pagtutuan nyo iti bala. Don Placido. Maganda. Kakadwa. Ado na giti kalaban. Iso ana saya at ngayon inuton tayon ti agsanod. Uray kat na yadayon ang hilo ti balo tayo. Atras, kakadwa! Senyor, awanan na kita kalaban. Patwa panggis. Kas dala nagpukawan nga asok iti matang dayo. Mabuting damot lagaya mamatay. Ngaron, senyor. Gamayat mati pa nagtakrot da. Tamay salakan tayo ni Burog. Sige, umay kayo. Mapantayon ni Tikalapaw ngayon na. Oo, senyor. Partak, Tikalaw! Kamaudyanan na mariskyo tayo matlangan ni Borog. Ala, kitaan ti unag Tikalapaw. Oo, senyor. Pato apanggis. Awan tao ito awan ni Borog. Senyor, saan ka di abado ni Borog di jay? Ibado nagagpaiso. Kat adda itinatara. Awan mo masinigak mabayi. Senyor, dara-dara to ibado ni Borog. Huwag ngagpaiso. Kan, sabi mo pa'y laang ditara di kawas na. Pinatay na ka din ni Borog. Pato apang kis. Ngam no pinatay na. Naiwalang kuman dito di bangkay na. Kagato! Sawarin nyo ti aglawlaw. Baring addalang iti asinag. Abay, nakaparawat ak man na iti ya pundi kayo. Ang ilo. Ano si Kamanti, nangirakad kanyag dito eh. O karkaran ako marigat anak, di pa nakaiparawat ko. Iti na ito kayo.
Urag malmalang kay tan ngagpupuk ka burog. Saan kan nga tipain? Adayo tayo ni tikalapaw anang ibaludan dakan ka kapanyo. Hindi madanda sa lugar. Naposkol di kayo. Kan, datayo di. Nagbatan ti dua banday. Sigurado saan na ka na matuntunan dito'y dagiti kakadwang. Apa ya didak pala. Palumusan nga. Agawid ang ilo. Tapos pulong ka ni Don Placido. Kat si kanto ti mangisuro ka nakwada iti ayan mi. Kasta ka di ti planom. Sana. No di kaya. Kaya't ko. Iya dayon ti pamilyak. Kijay San Simon. Tado magkabarwana kami niya. Diya kaya rin dinaridig buka panagbiag ang ilo. Tao, ti mga rami ti tigasat na. No naguluman ti biyag mo. Gapumot lang ken ka. Ken ti kwarta apoon pinagpaadipanan nyo ka ni Don Placido. Senyor, Pato apanggis! Nukas ta nagbaligi dalata ng yadayo kan guwana. Itay madamatin laban. pinmasado tinataya kakadwa tayo, senyor. Magkali kayo ti pangitabunan nyo kadakwada. Sa tay tumabad ito'y bantay. Awan mo to sa remi nga gali, senyor. Awan kayam. Hala! Mangala kayo nga ron kadagiti kayo anagangot na puuran nyo ti bangkaya. Ha! Datayon ti bang krimit kadakwada. Sigurado ang madandanagan ita ni apo mo. Iso anas kan ang bumabati may sa karata. Tapno maalay-ayan ti danag na. Dakailatan ti agawid tatang. Bantayak pa ni burog. Sika ti agawid, Barok. Tasyak mamut ti mang kasarita kinibrong. Sige. No day tati kunayo tatang. Siyak nga ron ti agawid. Ngam sana mabalin ada kayo lang tagbati dito eh. Awan pagdanagam. Tako na da pasyo. Nga agbati damat akadwak amang bantay kinibrong. Nasayat no kasta tatang. Huwag gayang. Kasanon dagiti talo anatay akakadwa tayo. Ibabayo ragiti bangkay da. Ngam saan nyo nga ihawid ka ragiti balbalay da. Ayaban yung tulatan ragiti pamilyada. Anya. Sigurado nga ado ti tumawd asaludsod no maamuan dagiti tattao ti rason anakatayanda. Sa dino nga ron ti pangidiretson mi kadakwada. Ijay kimigaw. Ijay tun ti panglamayan da karag iti bangkay. Kun ijay to pa yun ti pakaytabunan da. Ilawlawag yun to anasaya at anarisko. No saan ama ilimod tinapasamak karag iti patagda iti biyag. Pato apanggis. Saan kami ang nagbalik yan nagisalakan kaniburoga. At niya nga tati pangpanggapan nga ramidin dang hilokan Miguel. Taapay akas taunay panangikan nawa na kenkwana. Wah, wino isulto nga tati aramatin da amang imamagkalya. Babaan iti ligala wakas. Sana mabalin ngagsaksi ni Burog kontra kanya. Ta sigurado ang mabaludak mo rin. No ibutak-tak na dagiti amin na kinadaks ko. Silpon ko. Nagadugayam ti Miss Call ni Agripina. Ang niyang katatibaga na. Hello, Agripina. Agyaman ang tasinong batang matlaang ti awag ko, Placido. Mailiw ka ka din kanyak. Anyak di ba kanti mawag ka? Ayop ka! Dandani mo na patay di anak ta. Pato apanggis. Anyak ka di tilablabi lang. Apay ako na madandanik na patay di anak ta. E din to tawanak mo di ta mansyon. Ni Chloe ti Grinadada mi ti kalsada. Pato apanggis. Anyak! Pato apanggis. Apay asinursurot na. Anya ti kayat mo adog taleng kanya. Ado ti kayat mi aduktalan kini mama kada kayo, papa. Iso asinurot ka iti nalimat. Kamtantanin nakitin pinatay. Awan to ti maduktalan nyo kanyak tawan nilimlimad ko ka na kayo. Yak kayat asurutin nakmanan ni tinalimad maawatam. Simperquins! Si kapay ti adaganas na nga agungan. Idinto ta dandanim lang arudan na patay ti anak ta. May sakabay!
Kaya't mo ta pagtinuugan kayo nga gina. Sumardang kayo. Di kay agapa, mama, papa. Itay paya na po dut ti olok. Sa kastoy ti masang pudak. At dalakit nga ron nga gaburido ti olok. Dita kayon. Placido! Papa namon! Ijay mansyon! Uray jimpirno! Makamuka namang bantay, itanak ka! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang hilaw, nitatang mo, adino ti ayan na, apay adi mo kadwa si Mang Part. Nagbati pa iji bantay apong. Iso ti kadwa da panyong amang bantay kaniborog. Aniya? Apay nga rod anak karugrugit ti arwate masimmang Part. Kana, at apay garumiyat ti takyag kan pingping mo. Ano ka? Napalaban kami mananapong. Aniya? Sino man ang ti kinalaban niyaw? Idi, dagiti lang pasurot ni Don Placido ti makarangrangat mi. Gamitay, mismon ani Don Placido ti nangida ulo kadagiti tao na anakarangat mi. Diyos ko, apay nga asidag matan ti panakay pasungal nga liyo itiragad. Aguray ka. Awan ka di matlaang tinatay akakadwayaw. Dahit nga ro tinakalkalda ang apong. Adaman ng talo akadwami anatay. Sa di nung nga ro tayan dagiti bangkay, na ibabayo ka di matlaida. Wala po, adada amin itay ti balay ni Pasyo. Apay, asaan nyo nga indiretso ida ka dagiti balbalayda. Ayaban mintulatan dagiti pamilyada apong. Dito ito kanulatan kimigaw ti pakalamayan dagiti bangkay da. Imayak manan dito'y hideout. Nadigdigan ti pan nakaburibor ko. Iti panagawid ko iti mansyon. Abay ka di, senyor. Di mo't gayam clue iti nang sursurot kanya kini. Nga isot, dandani na nakatayan. Gapo iti panang granada kiti mang sursur kanya kini alugan. Ngamsal lang na ita ti pakaburiburak. No di kat ti pan nakapaay tayo anang isalakan kaniburog. Manipod ka da Miguel. Kat matanagarak. Abay, senyor. Amangan no isunto ti aramatan da Miguel ngagsaksi kontra kanyak tapno mabaludak manen. Kanya ka rin plano yung senyor. Senyor. Mapantayon tumanan ni bantay. Ituloy tayo abirokan ni Borog agraman da Miguel. Ano meron, senyor? San tayo asumardang? Aging ga iti san tayo amaagaw ni Borog. Ngam, numarigatan tayo bilang. Kat makita tayo, oray patayin tayon. Ha? Basta ka din, senyor. Oray patayin tayon ni Borog. Nuawan guldaway tayo amang isalakan kan kuwana. Manipod ka na kiti kalaban. Nasaysaya at amay sakripisyo ti biyag na. Ngem ti sagmak na tayo babaan iti panagsaksina iti korte. Mabisina ko na. Mawawak pa eh. Ayan nga tanda kiti mang pambanday kaniyak. Urayak masidag na. Tagpagpakasya kadakwada. Mawawak. Bastakan. Borog. Miguel, kasya na ka. Mawawak. Painuman na kuma. Amumitan ti agpakpakasi tamarik namon tito. Wala. Tumangad ka kat agnganga ka. Tay pakaasim iti langit nga agtudo. Tapno tiwaw mo. Ang mga no, santo matlabat kan ti apo ti kidawag. No, pagtudwag. Tapno maap-up tiwaw ko. Eso hasi kalatan ti. Pagkidawag iti numagtani. Ultimo boses ko. Nagsabalin na Miguel, gaboy ti panagawaw ko. Dahit tatirigat dagiti managdak.
dakas akasikin ka bro. Tagdwa-dwa kayo apat ganti apot ang naman ang kitawan nyo. Gapo! Iti kinatakas yun. Jakati, makisinong ba't kang kamagila? Ang mga not at dati nakikantino ka. Wala. Itaman ti panang ipakitam iti laing kanturin mo. Miguel, mawawag. Pangasim te ka na kumay tinawag. Painuman ka lang. Nasong bata man na imbag dagiti kayat ko at damagan kan ka. Sige, basta mok ti sungbat. Anya dagiti, kahit mo at damagan kayak. Sa dino, tinagapuan dagiti kakadwayo ang makilablaban ka na kami. Ako, at dagiti korya ti mansyon. At Saan Miguel. nakalilawin, burong? Amok nga awan ti kasjay akaado ti bilang ti kwartya iti mansyon. Isu adam damagaken ka no sa dino ti pagkapkapuan dagiti kakadwayo. Diya ka mo kunak mada. Awan mo kiti, may papaniti sa lusod mo, Miguel. Ibagamon no ada nalimod a kampuyo. Nga isut pagkapkapuan dagiti kakadwayo. Kunak mo ngawan. Awan, mahawa ka talaga na. Wes, awan mo't nga ro ti mauray mo adanong ngayon man. Matay ka iti bisin, ken wow. Wala, makamu ka. Ditakan. Miguel, di nagpanawan. Madayo na. Basta yak, makabukaw. Sa palipay ka tibusis ko talaga na. Mawawa ko na yun. Mabisinak pa eh. Matayak saan. Chloe, iha, ada good news. Anya day tanay bagadamag, mama. Kung ti doktor mo ang mabalin mo ti rumor dito'y ospital, kat ijayan balay nga ituli mo ti agpaimbag. Nagsaya at ano kasta, mama? Wen, iha, isu nga si kaso kadagos dagiti papeles mo a rumor, tapno makaawid ka ni balay. Ituloy kong tulad paliiwan dagiti amin at tignay ni pa, mama. Anya? Tapag nga tayo legal nga aramitan na. Tsaka kaya tamapalod manan ni papa. Iso nga itata na sa papay. As ka na matubngaran noon niya man dagiti mading aramitan ni papa. Anya ti kunayo tatang. Dumaw-dawat itay ni burog iti kanan kan inuman na. Ngam diyo inikan. Wen barok, nakayat ko apapasan. Masapol ang marik na naman tinalaos arigat. Nakasubabak dagiti mading ay nararamin na. Sapel ako ma. Tayo ti panagtutuok na ita. Kat mapanunot ng tidakes nga nararamit na. Kansabay lang kumata mapanunot natin agbalin ahudas kadagiti pada naman nagtagtakas. Kagrunaan iti Rajay Adon Placido. Bantayan nyo nga rin anay bagtatang. Nagdan to wayak. Umayak mat makipagbantay ka ni burog. Itapon nyo pa yung muna dagiti kakadwa tayo nga awan gasat na iti panakidangadang tayo kada Adon Placido Grog. Samon to panunutan, di umay dito eh. Sige, tatang. Kung gayang, amo ka din nagiti kapamilyada. Amudan. Imay da adagos diti kimigaw. Apaman ana amuan da tinakasang ana pasamak kadagiti padri ti pamilyada. Kaya't da kadimot lang adita kimigaw ti pakaitapunan da. Uwan tatang. Impaawat mi anay bagkarakwada. Nga ora isuda. Kat agpagad mo tibiyag da. Numamuan ni Don Placido. Adagiti minatay da kat isuda dagiti nakalaban da. Wala. Nasaya at numaawatan dati amin ang ilong. Kat agsagsagaan na tayo lata. Ta sigurado, asaanan asumardin ni Don Placido ang mga anop ka na tayo. Nakasaganak akanayon tatang. Nagadun ako doon iti sa kanak. Nagsanit ti kagada. Iti salbag niya na Miguel. Inramta na lagi ti ama ko doon ako. Nakita kita eh. Nga dinregreg na. Asukar sa wadaya iti ayan ti sakak. Nagsakit ti kagada. Yan sana. Wan niya, burog. Marik namot lang, tikagat na giti pabasit. Aparswa. Ayop ka, Miguel. Inramtama makuto na kanya. Wen, wan niya. Ada reklamo. Makarugatak lang dito eh. Kahit makalibas ka.
Agsaka na kalangin si kati unag kapatayon no may kanak di kundaway. Di mo namnamahan na makarukat ka, Borog. Kinbaldadon, tamay sa atak yan. Saan mo na may gara? At dapay lamay sa ngayon maka. Mabalin ko nga usaron dahil ito amang baldukin kami nila. Saan na ko manalastugan, Borog? Amangan no agpatinggan ti pasintyakin ka. Agkuluyan kan. Ayop ka. Dikit ko ton. Mulidan kayak. Kaya't mo ngawagan ti amo. Uri kahit ko. Awan mo tanti cellphone ko. Pangawag ko kang wala. Ada. Inted kanyak ni si Kaya't mo ngawagan ni Don Placido. Kaya't ko nga salbag. Kila makinkindit na kita kutuloy. No ipaluwas mo. Awagak ni amo. Katanya kumamati bagam kinkwana no makasaritan. Anya ka titi. Naganda ito abantay ng ipananyo kayak. Sanda nga mo no anya alugar dito ayan mo. Katlading itak. Saan ko mabalin ngay baga? Tilayang may baga. Ad-ada yung nga amang ti ayan mo itan ng tinangaramidan ini dapanyong iti kalapaw anang ibaludan daken ka. Kasanungat amabirukan minibroga. Sana mabalin ngagpaot iti sidong dagiti kalaban mi. Tama nga numasarsaritan da katisunto ti agbalin na saksikon tra iti kinadakas ko. Ti cellphone ko. Agriring ka. Oh! Pato apangkis! Ni Burog! Burog! Nakalibas ka ni Tima dagiti ng kutibo ka? Ha? Kumusta ka? Nakalibas ka kanin? Ibagam! No sa dino tiksakto nga ayan mo, tay tamot lang kat umay na kasukulan! Anya? Apayat di mo mo? Awon kayam? Anya? Nalibasam dagiti bantay mo, sungbatan nak! Burog? Hello? Ding nakalibay lang. Burog! Yan mo mitayan, nalibasan na kami ni Burog, Don Placido. Ayop ka, Miguel. Patayin ta kayo nga kama. Sana ka mabuteng, Don Placido. Nga mamangan no sigat yung una amatay. Ngam siya. Iso arog-rog yamon tiag pakawan karag iti basbasol mo. Pato abanggis, ayop ka! Nayayop ka, Don Placido. Tumukno sa di langit, tiburakin ka. Awan ng bok ada dagsen na bason kuking kami kaila. Ada, Don Placido. Ilaang panang papanaw ko kada kayo iti San Simon. Kanti panang papuor ko kada gati pagdangan nyo. Dahil tati amok nakapasulakin ka. Dapay nadagdagsen ngam dagiti na ipagamabasol mo, Don Placido. Lagi pa mo. Awanan ti amok, pato panggis. No kasta, awanan ti malagip mo, abasol mo kanyak, Don Placido. Tanya kumabay. Ti pananggundaway mo, itinay di asawa ka ni Amira. Pato panggis. Anya. Naklat ka? Ti among katsaan ko nga mo. Ti among katsaan nanay baga kanyak day di Amira sakbayan na tay. Miguel. Ayop ka, Don Placido. Nuadda ka la kuma, itay ti asinig ko. Itay pa'y apinatay ka, sakain lusak-lusak. Angelo, saan ko ang agawitan tinagluwa? Itay makita dagiti talo akakaduayo. Anak masaya, giti balay ni Pasyaw. Talaga anakas ang tinapasamak anakwa ni Abong. Ngam ikarigatan mi kanitatang at tuntunan ti ustisya apara kanakwa na. Apok, saan nyo ko mga isaat kadagiti imayo ti ibagbagam nga ustisya? Apara kadagiti natay akakaduayo.
At dalintag amang ngusig to kadagiti nakapatay kadakwada. Mama, saan tayo matanasangbatan ni Papa diti balay? Adamot tilugan na iti garahe. Saan arimwar ni papang mo, iha? Ayan na nga rod. Apay nga awan na makita. Adagayam di talikod. Agin ino, mamay sana. Anya? Naibaga kanyak itay ni Inday akatulong tayo. Nga adda di talikod ni papang mo nga agin inom. Iso dinanon ko. Nabartag ka din, Mama. Saan pa'y? Timplado pa'y laang ti inom na. Di na pa'y naibos ti sangsangwan na nga arak. Kaya't ko makasarita, Mama. Saan pa'y laang nga ita ti panakisaritam kan kwa na iha. Tama nga no agsubang kayo laang. Aglalo kat nakainuman. Mababa ko na yan. Agkapsot ako nagapiti. Nalaw sa bab ko. Nagsakit pa dagiti kinakati ko doon. Namagana na tagat ni karabukob ko. Dandani sa anak pa na makasawa. Brog. Apay naman na kuman. Kumusta ka? Miguel, makainumag. Mababa ko na yan. Namagana na di kastaw na di karabukob ko. Apay naman na kuman. Lading itag. Gamsan ka kayat nga ikan. Itinunod. Matayang lagi di. No kayat mo apay naman ka. Gano kayat mo pa'y lang tagbiyak. Dumngag ka anay bagkar iti baga ka. Ada kondisyon ko sakbay nga ikan ka itinumam. Anya na kiti kondisyon mo, Miguel. Sige, ibagam da parang kabalak nga. Aramida na gayat kundi makainom. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.